Pamiarsa, sesolahan musik saking Sanggar Eka Mahardika Putra ngulangunin manah penonton ring Festival Seni Bali Jani kaping kutus warsa 2026 sane magenah ring Taman Budaya Art Center Denpasar. Sesolahan puniki kasaksiang langsung Ketua Dekranasda Provinsi Bali, Nyonya Putri Suastini Koster. Edan Festival Seni Bali Jani kaping kutus warsa 2026, mawali ngwentenin sesolahan seni sane kreatif saha inovatif. Rawi mangkin, Sanggar Eka Mahardika Putra maktayang sesolahan musik sane mamurda Sang Surya Sampun Matangi, Menyongsong Indahnya Permata Khatulistiwa, magenah ring kalangan Madya Mandala, Taman Budaya Art Center Denpasar, tanggal 14 Juli, perkanti pantaraning musik pop modern sareng instrumen tradisional Bali, sukses nglangunin manah penontone. Sesolahan inucap taler madaging piteket antuk nglestariang alam, nglintangin milah luh saking sumber miwah anutin sorohnyane. Tetap berakar pada kesenian tradisional, kita garap secara modern. Vokal grup enggak, ini enggak, ini utuh kolaborasi etnik antara musik diatonis, pentatonis, slendro, pelog, kita gabung. Nggih, nada kromatis kita gabung. Wenten 19 seniman muda, ngawit saking siswa sekolah dasar kantos mahasiswa, katedunang, samian gending maaransemen olih Ketua Sanggar I Gede Eka Putra, antuk ngadungang tangga nada diatonis, pentatonis, pelog, tur slendro, antuk ngamedalang musik sane khas tanpa nilarin akar budaya Bali. Sesolahan inucap polih apresiasi saking Ketua Dekranasda Provinsi Bali, Nyonya Putri Suastini Koster. Sekali melihat talenta-talenta muda masih terasah, dan itulah gunanya pemerintah Provinsi Bali mewadahi talenta-talenta muda kita di tengah gempuran gadget, sehingga anak-anak kita tetap beraktivitas. Jadi, keilmuannya terasah, talentanya juga terasah. Jadi itu gunanya Bali Jani. Jadi senang sekali menonton barusan dan tergelitik untuk lebih memberi ruang dan dukungan kepada anak-anak kita. Terima kasih, Provinsi Bali. Manut Putri Suastini Koster, Festival Seni Bali Jani madue kawigunan pinaka selah majeng yowanane sajeroning nglimbakang kreativitas, rasa percaya diri, miwah rasa tresna majeng budaya Bali ring tengahing panglimbakang teknologi digital. Dane nureksain, perkanti pantaraning musik modern sareng instrumen miwah gamelan Bali dados bukti yening seni kontemporer sida nglimbak madasar ring identitas budaya. Festival puniki taler kaaptiang sida ngembasang regenerasi seniman muda kreatif, sapisanan ngukuhang karakter budaya Bali. Ini berapa lama nih persiapan? Persiapannya 1 bulanan. 1 bulanan. Ya, 1 bulan. Ada apa yang paling menantang dari ini, kan tampil dengan 10 lagu nih. Ya. Apa yang paling menantang? Lagu yang paling menantang tuh biasanya lagu Sang Surya Sampun Matangi karena banyak singkupnya. Gegiras punika taler karasayang seniman muda sane marasa bangga sida masolah ring panggung Festival Seni Bali Jani, dados genah apresiasi majeng kreativitas generasi muda Bali. Yang paling lama persiapan apa? Vokalnya, tarinya, atau apa? Vokalnya. Vokalnya ya. Ada kesulitan nggak? Nggak ada. Nggak ada ya. Gimana nih kesannya? Kesannya senang, habis itu seru karena dapat banyak teman. Tadi nyanyikan berapa lagu? 10 lagu. 10 lagu. Prakanti musik etnik inovatif, Sanggar Eka Mahardika Putra nenten wantah dados hiburan, nanging taler pangupaya ngelingang kelestarian budaya miwah palemahan. Festival Seni Bali Jani sida anggen genah ngregenerasi seniman muda Bali, setata nglimbak madasar ring nilai-nilai budaya Bali. Winata, Bali TV.